Os ni'n dechrau off o fanna fach, a wedyn dod nôl lawr o fama, illa ni'n neud rhyw fath o... Dwi'n gwybod, dwi'n neud lot o bethau Aztecs ddiweddar, so illa ni'n neud amdan prif ddiw nhw, Quetzalcoatl. Enw fi di Gethin Wavell, dwi'n reiddio'n dod o Llarig, ond dwi'n byw yn Llanber rwan. Mae gwaith yn cweit mynygiadol ag trawsffurfiol. So ni'n disgrifio gwaith fi fel illa hanner ffordd rhwng gwaith plentyn bach a Francis Bacon. Dwi'n gweld gwyn ar un o darluniau fi. Dwi'n yn hapus fod dwi wedi gwneud o, ond mae gwaith pobl eraill yma fyd. So, dwi'n cymryd hynna mewn ystyried. Dwi'n bod tro'n pryderus bod tro dwi'n gweld unrhyw fath o just darn gwyn o flaen fi. Dwi'n eisiau cael lliw allan yn reit gyflym. Dwi wedi gweithio efo pobl o blaen yn peintio, ond dim ar rhywbeth mor fawr. So, mae'n chydig bach yn pryderus i fi. Felly, jyst dod ar y ddau fi gilydd, chydig bach. Wel, paent olew. Dwi'n ond i gweithio efo paent olew, rili. Ti'n gweld hook efo y Dustin Hoffman a pobl. Ti'n gweld y bita lle mae'n bita bwyd na gyd. Mae'r thing gyd yn drwchus, mae hwnna bod tro'n remidio fi o paent. So, dwi'n meddwl mae eisiau gwneud eich yn neis i bita fyd, ond dwi'n eisiau bita. Dwi'n licio setio pethau allan. Os dwi'n setio pethau allan, dwi'n meddwl mae'n quite boring wedyn. Ffordd ti'n neud y fel mae'n gadael chdi weithio'n rhydd. Ti'n cael dal yn ôl gan dim rhyw fath o siap a ffyrdd yn byd. Dwi eisiau gwneud o'n quite expressive ac yn sydyn. Weithio beth Aztecs ers just 3 mis, 5 mis dwytha. So, dwi jyst yn peintio reit o'r llyfr jyst i gael rhyw fath o syniad, rili. Dwi hanner ffordd drwy'r darlun, a dwi'n meddwl mae'n mynd yn iawn. Mae dal lot o waith yn neud ar efo. Ella dwi wedi brathu chydig bach gormod o le, dwi'n meddwl. Ar y diwedd fyddwn i'n rhoi llinell bendant ar y darlun. Dwi'n meddwl hefyd ni'n pan dwi'n peintio, pan dwi'n dawnsio, o'n i'n arfer fod yn sgeitio ar y blaen pan o'n ifanc. Ond nes i torri 2 coes fi, so dyna pam dwi'n arlunio fan. Joc dyna, dim ond gyr. Ti'n meddwl sy'n iawn sy'n cael chydig bach o cerddoriaeth? Dwi'n gael chwch o paent ar gwaith rhywun arall, so dwi'n gwybod sy'n hynna'n fatha nedi no-known yn y byd, ond dwi'n meddwl fod o, so... Ie, mae hynna'n oce. Dwi'n gorffen hyn. Mae'r troellan chydig bach mwy fel dry Chinese, yna mwy na Quetzalcoatl, ond dwi'n meddwl mae'n oce. Bod tro dwi'n gorffen gwaith fi, dwi'n yn hapus na dwi'n drist, mae'n jyst... Mae'n jyst rhywbeth sy'n dod i ben a dos am fatha teimladau yn efo. Dwi'n meddwl mae'n dda gael pethau gwahanol mewn un darlun enfawr, dwi'n meddwl weithiau. Dwi'n tueddu mynd jyst am y lliw ac beth sy'n dod allan o'r lliw pan mae'r paent yn mynd ar y canfas. So dwi'n gobeithio fydd hwn gallu ddim yn teimlo'n pryderus yn rhoi stencil o allan dros gwaith fi. Chi'n ffeindio mwy amdan gwaith fi ar wefan Calcs Creo neu wefan Box. Yn anffodus, gyda fi ddim gwefan fy hun, oherwydd dwi dal eisiau mynd ymlaen am hynna.